Halo adik-adik, bertemu lagi. Hari ini kita akan belajar mewarnai burung beo. Oke? Let's go. Kira-kira warna apa ya? Kenapa coba perutnya dulu ya. Kita kasih warna kuning. Oke, kita coba warna kuning. Oke, wih, bagus. Pokoknya kita kasih warna yang cerah-cerah. Oke, terus ininya sayapnya hijau, yang ini. Nah, terus sayap yang kedua biru. Wih, bagus. Kalau cerah bagus banget ya. Terus kepalanya, paruhnya lagi, paruhnya kuning. Paruhnya kuning. Yang ini juga bawah. Nah, terus matanya juga kasih kuning. Oke, terus di sekitar matanya kasih ini. Nah, yang muda, part muda. Sama kakinya sekalian nih, kakinya. Nah, kakinya. Oke, next. Lanjut, kepalanya ini orange. Nah, kalau orange bagus nih. Wih, cerah banget ya. Sama ya ekor yang bawah sini orange. Nah, terus kasih kuning. Nah, biar cerah. Aduh, kena. Gak apa-apa. Kasih kuning. Terus orange-nya ditutupin lagi. Nah, terus paling bawah kasih biru sama yang kayak di atas. Nah, widih, keren. Paling bawah. Nah, kurang banyak kali ya birunya. Nah, sampai sini. Ini juga sampai sini. Ini juga sampai sini. Terus ini juga. Nah, keren. Nanti kita lihat. Nah, juga. Nah, oke, wih, keren sih ini. Terus bentar nih kasih. Udah tuh. Ini kuningnya kurang ya. Mana nih? Nah, ini juga kurang dikit. Nah, mana orange-nya, tutup lagi yang atas. Oke, birunya juga. Udah sih, udah cukup. Oke, terus kita kasih warna ini batang pohonnya nih. Nah, wih, keren, yang cerah. Oke, keren banget nih. Semuanya ya kasih warna. Nah, wah, bagus banget. Ini yang atas juga. Ini bawah nih. Nah, bawah juga. Oke, terus yang bawah sini. Nah, batangnya udah. Ya, nih kasih warna yang gelap. Nah, ini. Aduh. Nah, biar lebih ini deh, biar lebih bagus. Nah, ini juga. Nah, ini gak apa-apa, ntar juga langitnya bisa dibantuin ditutup. Nah, ini juga.
Oke, nah, ini dibenerin dulu. Yang ini warnanya. Nah, oke. Tuh, udah selesai. Oke, bentar nih, masih dikit lagi. Nah, terus tinggal daun-daunnya kasih warna, ada yang hijau, ada yang hijau gelap, tapi ini dikasih hijau gelap ya, 2 atau enggak 1. Nah, ini juga kasih. Nah, ke sini. Nah, atas sini juga. Oke. Nah, terus kasih warna hijau cerah. Cerah. Terus kasih kuning. Nah, jadi tiap daunnya itu ada yang daunnya udah rada layu, ada yang baru gitu. Oke, sini juga. Ini juga. Ya udah berubah. Nah, ini. Oke, oh iya, yang hijau ini kasih. Nah, biar jangan terlalu banyak hijau gelap. Terus hijaunya. Oke. Nah, oke. Tinggal langitnya nih, biru. Nah, oke. Biru. Nah, oke, semuanya tutup biru semua, tutup. Nah, terus tutup semua langitnya. Oke, terus ke bawah tutup semua. Terus biar kalau rapi kan jadi bagus. Nah, ini juga dari bawah. Nah, ini ada solusinya deh kalau tempat-tempat seperti ini. Nggak apa-apa, pelan-pelan. Oke, kena. Oke. Nah, nanti kalau ada yang ini dirapin lagi. Nah, udah mulai kelihatan bagus semua. Oke. Oh, ini daun yang bawah nih. Nah, oke adik-adik, wih, ini sudah jadi nih. Gimana? Bagus banget ya. Adik-adik, hari ini udah belajar mewarnai burung beo. Besok kira-kira mau warnai apa lagi ya? Tunggu besok ya, pasti besok lebih seru lagi kok. Oke, tetap terus ya belajar sama kakak, nanti pasti adik-adik jadi lebih pintar lagi. Oke, sekian dulu ya, sampai jumpa besok lagi. Bye bye.